Ya Rabbal Alamin. Selanjutnya marilah kita ikuti, kita dengarkan dan kita simak dengan penuh seksama mau'izatul hasanah yang akan disampaikan oleh Yang Mulia Al-Habib Ali Zainal Abidin bin Abdullah Assegaf dari Gresik. Kepada beliau disilahkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi la mani'a lima wahab wa la mu'tiya lima salab. Ta'atuhu lil 'amilin afdalu muktasab wa taqwah lil muttaqin a'la nasab. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي حرمنا في هذه الساعة المباركة بحرمة رجب وأشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله الذي اصطفاه وانتخب أما بعد قال الله تعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم الآية. Dumateng para habaib, para asatid, para ulama, para kiai, wabil khusus Sayyid Ali bin Muhammad Al-Habsyi, Sayyid Abu Bakar bin Muhammad Al-Habsyi, Syekh Riyad Al-Khatib, Landuki Kiai Haji Zainul Arif, Ustadz Haji Nur Halim, Ustadz Ismail, Ustadz Haji Khairuddin, Ustadz Ali Ma'ruf, Kiai Haji Syaiful Barri Abbas, Ustadz Wahyu Hari Pamuji, lan para ulama sing boten saged kula sebutaken setunggal-setunggal namung tanpa ngurangi rasa takzim datang beliau-beliau. Dan juga yang kita muliakan para pejabat masyarakat desa napa niki? Abir. Wabil khusus dugi kepala desa Abir Bapak Farih Masrun dan juga para pejabat masyarakat setempat jajarannya, dan juga rekan-rekan Ukhsafi Kopler Community, wal hadirin hadirat, zakirin zakirat ahabbakumullah. Alhamdulillah teng dalu menika berkah inayah, hidayah, taufik saking Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan jenengan teng dalu menika saged sareng-sareng taqarrub dateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saged sareng-sareng nambah ta'alluq kula lan jenengan dateng para aulia Allah Subhanahu wa taala. Sehingga disebutaken ten kitab Nasaihud Diniyah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yadhkurunallah illa wa qad ghafara lahumus sayyi'at. Tidaklah seseorang kaum masyarakat kumpul ten griyonipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya kebetulan kula lan jenengan niki semangkin niki wonten ten Masjid napa? Baitul Abror nggih, senajan ten halamane. Cuman wis kadung kula mutalaah dalil ten masjid. Polane ten pamflete tulisane ten Masjid Baitul Abror ngoten. Berkumpul bersama-sama untuk apa? Sareng-sareng kula lan jenengan zikir dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala, kecuali tidak keluar kula lan jenengan dari tempat yang mulia ini kecuali dosa-dosane kula lan jenengan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Boten mung dosane kula lan jenengan diampuni tok kali Gusti Allah, tapi plus nopo?
wa baddala sayyiatihim hasanat. Dosa-dosane kula lan jenengan niku mboten mung diilangi tok, tapi diganti kali ganjaran. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Langkung-langkung kula lan jenengan teng dalu menika wonten ten bulan sing sanget dimulyakno kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya niku bulan, aja ngomong Desember, Bu. Bulan Rajab. Paham nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Bulan Rajab niku, Bu, saking kathah keistimewaan yang Allah berikan kepada bulan Rajab, nami saking bulan Rajab niku lek dipreteli nggih kathah keistimewaane. Sehingga disebutaken ten kitab Al-Ghunyah. Dawuhipun Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an, beliau mengatakan saking kathah keistimewaan sing wonten ten bulan Rajab niki, kalimat Rajab niku nggih wonten maknane. Fa amarra ingkang huruf ra sing wonten ten kalimat Rajab niku maknane rahmatun minallah, rahmat saking Gusti Allah. Wa ammal jim, adapun jim dawuhipun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, judun minallah, sifat kedermawanan yang Allah berikan kepada hamba-hamba pilihan. Wa ammal ba, adapun huruf ba sing wonten ten kalimat Rajab niku napa? Birrun, sifat kebaikan yang hanya Allah berikan kepada hamba-hamba pilihan Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula lan jenengan berharap kula lan jenengan iki termasuk hamba-hamba pilihan sing angsal 3 keistimewaan yang Allah berikan kepada pilihan-pilihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga napa dawuhipun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, famannallahu min awwali hadza syahri ila akhiri thalatha ataya li ba'di ibadih. Sehingga Allah hanya memberikan kepada hamba-hamba pilihan selama bulan Rajab ini yaitu 3 perkara. Mugi-mugi kula lan jenengan angsal sedanten. Amin Allahumma amin. Sing pertama napa? Rahmatun bila adzab. Barokah kula lan jenengan sareng-sareng kumpul takarrub dateng Gusti Allah teng dalu menika kula lan jenengan ngarep angsal rahmatipun Gusti Allah, sehingga kula lan jenengan boten angsal azabipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Sing nomor kali wajudun bila bukhlin, kula lan jenengan ngarep barokai al khidmah teng dalu menika tidak keluar dari tempat ini kecuali mendapat tambahan ekstra sifat dermawan tanpa medit. Mulai maupun disinggung kali Pak Kades nggih. Wau kan pun lewat bagi yang berpartisipasi untuk napa? Hol kedending nggih, sedekah. Napa manfaate tolak balak sing disebutaken kali Pak Kades wau. Dan diperkuat malih kali sebuah athar yang mana ulama mengatakan ini sumber dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innas sadaqah yaqbaluhallahu fi Rajab yuba'at sahibuha min jahannam. Kula lan jenengan kok mboten sengaja sedekah ten wulan Rajab, kok pas sedekah niku wau ditampa kali Gusti Allah hadiah yang paling minimal niki barokah bulan Rajab. Napa hadiah paling minimal? Yuba'at sahibuha min jahannam. Barokah kula lan jenengan wau sedekah kangge berpartisipasi untuk hal kedending niku bisa jadi hadiah yang paling kecil, dijauhkan ahli sedekah wau saka jahanam Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Jadi mulai sing mau kok eman duweke nggih didelok kantonge, waduh pas 10.000 beb gawe kopi mbek rokok tahun baruan nggih, ayo coba balekno sedekah mau. Krono bisa menjadi potensi diselametake jenengan saka adzabe Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gak duwe duit beb, amal liyane kathah amalan yang diajarkan oleh ulama selama bulan Rajab yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gak iso ngamal kabeh beb, poso ya gak iso, gak kuat. Poso Ramadan wae jarang-jarang, kok poso Rajab. Sedekah aja sedekah beb mangani bojo wae kadang utang. Nggih, napa amalan minimal disebutaken tentang firman Allah Subhanahu wa taala,
fala tadlimu fihinna anfusakum. Minimal lek jenengan boten angsal ngamal ten wulan Rajab, minimal nopo? Jangan mendolimi diri kalian dengan maksiat di bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ten ayat niki Sayyidina Ibn Abbas mengatakan sebagaimana di bulan Rajab niki amal soleh kula lan jenengan dilipat gandakno kali Gusti Allah, wa kadzalika sayyiat. Begitu juga ketika kula lan jenengan kok sengaja maksiat ten bulan Rajab niki setane luwe kata tahun niki. Kok bulan Rajab pas tahun baru, dilema jenengan antara taat kali maksiat niki. Paham nggih? Napa dawuh Sayyidina Abdullah bin Abbas, ketika kita maksiat di bulan Rajab dengan sengaja, maka sebagaimana ketika kita taat pahala kita dilipat gandakan, begitu juga ketika kula lan jenengan maksiat dosane nggih dilipat gandakno kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sehingga alhamdulillah teng dalu menika ten wulan Rajab kok pas menyambut tahun baru, di mana kathah umat Kanjeng Nabi teng dalu menika niki lapo maksiat sedanten. Leres napa mboten? Tapi alhamdulillah Hadratus Syekh Ahmad Asrori memilih kula lan jenengan dengan izin Allah Subhanahu wa taala untuk sareng-sareng, di mana di malam hari ini, di hari maksiatnya kita, justru kita digiring untuk bertaat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma mulai hadirin, kita lihat bagaimana ancaman Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang menghinakan bulan Ramadan dengan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih di malam hari ini kok bertepatan dengan pergantian tahun Masehi, di mana di waktu malam ini waktu yang tepat untuk kula lan jenengan nopo introspeksi diri. Krono dengan bergantinya tahun 2026 mangke niki niku bertambah umur kula lan jenengan napa malah berkurang? Malah berkurang. Justru orang yang berakal ketika dia menyadari dirinya berkurang, umurnya berkurang, itu justru aturannya taate sing nambah. Kita lihat bagaimana sahabat Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud niki al-mubasysyar bil jannah, pun dicap, pun disestempel, pun dikaplingaken swarga kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi beliau radhiyallahu anhu tidawun apa? Manadimtu ala syai' mithlu nadami ala yaumin gharabat fihi syamsun nakusat fihi umri walam yazid amali. Allahu akbar. Abdullah bin Mas'ud bu, sing pun dipastekno napa swargane kali Kanjeng Nabi nate dawuh ngeten, aku gak pernah nyesel selama hidupku atas masa laluku, tapi aku sering menyesali hari di mana matahari terbenam, di situ umurku berkurang akan tetapi amalku mboten nambah. Niki sing dawuh sinten? Abdullah bin Mas'ud. Lalu bagaimana dengan kita yang berganti tahun dengan tahun, umur nambah, dableke ya nambah. Mula iniku teng dalu menika waktu yang tepat kula lan jenengan untuk introspeksi diri. Kita cermin daripada dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana beliau nate dawuh, man kana yaumuhu khairan min amsih fahuwa muflih. Barang siapa yang tahun 2026 benjing kok luwe api amale, luwe berkurang maksiate ketimbang 2025, fahuwa minal muflih, maka itu adalah umatku yang beruntung. Mugi-mugi kula lan jenengan termasuk minal muflihin. Amin Allahumma amin. Dilanjutakan kali Kanjeng Nabi, wa man kana yaumuhu ka amsih, berganti tahun 2026 tapi senajan maksiate mboten nambah tapi taate nggih mboten tambah. Mentang-mentang warga abar-abir hadir al-khidmai nggih mung pas ning abar-abir tok, tapi ning jaba mboten disamberi. Napa dawuh Kanjeng Nabi? Fahuwa maghbun, itulah orang-orang yang tertipu. Nomor 3, napa dawuhipun Kanjeng Nabi? Waman kana amsuhu syarron yaumuhu syarron min amsi fahuwa mal'un. Dan barang siapa sing tambah umure, taate berkurang, dableke tambah, begidake tambah,
maka dia termasuk umatku yang nanti akan mendapat laknat Allah Subhanahu wa taala. Na'udzu billah. Mula iniku hadirin jenengan lek dikei dawa umur kali Gusti Allah nggih niku bukan suatu nikmat, bisa jadi itu suatu azab bagi kita. Mula iniku Imam Sya'roni pernah ngajaraken ten kula lan jenengan kurang lebih dawuhe ngeten. Jenengan niki lek kape ndonga njaluk panjang umur dateng Gusti Allah iku mikira. Artinya apakah ketika jenengan diberi umur yang panjang Anda bisa memaksimalkan ibadah Anda lebih banyak lagi? Jangan-jangan Allah memberi umur Anda yang panjang itu justru umur yang panjang yang Anda gunakan bukan untuk mengapling surga tapi untuk menambah kapling neraka. Na'udzubillah min dzalik. Mula ini ku hadirin, alhamdulillah teng dalu menika al-khidmah menjadi kendaraan kita di pergantian tahun 2026, lebih-lebih di bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, memilih kita untuk bersama-sama menambah taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Sehingga kita berharap tidak keluar dari bulan Rajab, tidak keluar dari tahun 2025 kecuali kula lan jenengan angsal maghfirahipun Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Dan mulai iniku kita selama bulan Rajab harus mengamalkan amalan yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minimal lek mboten saged ngamalaken sedanten, minimal niki amalan sing paling basic, sing paling gampang dan juga tidak kalah penting dengan amalan yang lainnya. Sebagaimana didawuaken kali Imam Wahab bin Munabbah. Beliau dawuh man lazimal istighfar bil ghadati wal asyi fi syahri Rajab. Wa yaqulu rabbighfirli warhamni. Gak ono sing ngafal lagi. Rabbighfirli ngantos pinten? Pagi dan sore. Apa fadilahnya? Lam tamassana rujilda. Barang siapa yang mengamalkan membaca Rabbighfirli warhamni wa tub alayya pagi 70 kali, sore utawa dalu ngantos pinten 70 kali, maka fadilahnya minimal kulitnya tidak akan tersentuh api neraka. Mugi-mugi kula lan jenengan pinaringan istiqomah ngamal Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Amin Allahumma amin. Krana hadirin bulan Rajab niki saking istimewane. Di kitab-kitab terdahulu itu berapa banyak orang-orang terdahulu sing senajan amale mung wajib tok. Nggih, amale mung salat zuhur, asar, maghrib, isya, subuh tok. Mboten atik duha, mboten tahajud. Kemudian posone mung Ramadan tok. Akan tetapi mereka banyak yang mendapat keistimewaan, banyak yang mendapatkan makom yang tinggi di sisi Allah berkat nopo? Hormat datang bulan Rajab. Sebagai penutup niki wonten kisah disebutaken ten kitab Mukasyafatul Qulub. Karyanipun Imam Ghazali, beliau nyeritakan 6 ro'atan. Pernah di suatu saat wonten setunggal wadon wedok abidah solehah mukminah. Perempuan ini teng desone nggih, desa napa Abar? Abir, dikenal soleh, ahli ibadah, ahli ngamal. Nggih, manut kali bojone. Mboten abar-abir wonten apa mboten sing model ngoten niku. Insyaallah kadang nggih. Kemudian tidak cukup itu, begitu melebeten bulan Rajab, si wadon sing terkenal ahli ibadah niki lebih memaksimalkan ibadahnya berkali-kali lipat. Bahkan perempuan ini memiliki keunikan yang tersendiri, yaitu perempuan desa abar-abir niki wau gadah mukena kangge salat khusus ten bulan Rajab. Saking napa nih? Saking hormat datang bulan Rajab. Jadi mukena gak ada kali. Sing setunggal digawe bendinten, sing setunggal malih khusus kangge bulan Rajab. Singkat cerita, begitu perempuan yang ahli ibadah ini menua, wis agak tua, wis loro-loron, nggih, pun janda, ngundang putrone, diundang putrone, nak le benjeng le ibu mati, le ibu kapundhut, tolong iki wasiat.
benjing pas aku dikafani tolong mukena rojab mau katutno ning kafanku. Iki barangkali anak iki pas diwasiati HP-ne miring, Mbak. Jadi mung jawab, "Oh nggih Bu, siap-siap." Diterusno HP miringe mau. Singkat cerita gak suwe kapundhut niki ibuke. Akhirnya nopo yang terjadi, si anak yang diwasiati ini supe kali wasiati ibuke. Sehingga beli kain kafan baru, kain kafan yang kain kafan KB baru, aja sampai second. Tuku kain kafan bersih sing paling larang sak bunga. Begitu dituku, didamel, dikangge kali jenazah ibuke. Singkat cerita di malam hari pasca pemakaman ibunya apa yang terjadi? Putra sing HP miring niki wau di malam pertama mimpi mendapati ibunya, mimpi ketemu ibunya. Kemudian ibunya ini mukanya memerah sambil marah. Sambil marah dengan mengatakan, "Tel gatel. Kon lali tak karo wasiatku." Akhirnya di tengah malam anak itu kaget, kebangun tengah malam. Akhirnya buka lemari ibuke, ternyata mukena rojab niku tasik wonten ten lemari ibuke. Akhirnya bingung anak iki, waduh, iki aku turu maneh, diparani maneh. Nggih. Akhirnya anak ini inisiatif keluar rumah, gada nopo, damel kain kafan kali cangkul menuju pemakaman ibunya. Begitu sampai makam ibuke, wong tengah wengi nggih, peteng dedet. Begitu sampai makam ibuke, dicekel lemai. Oh iya iki teles, berarti anyar iki. Nggih, iki jenazah anyar. Digali, Pak. Bu, makam ibuke wau digali, dicangkul. Begitu kedalamannya 1,5 meter sampai 2 meter, sik dereng enten jenazah ibuke niki. Akhirnya dipastekno, nggih, di senter nisane, ojo-ojo keliru iki. Begitu di senter bener jenenge ibuke. Waduh, ojo-ojo makam ibuku ini dibongkar kali tiang-tiang sing hobine bongkar makam itu. Ternyata dilihat, oh belum 2025. Sik dereng enten tiang-tiang sing hobi bongkar makam niku wau. Akhirnya digali malih sampai 3 meter mboten enten ibuke. Akhirnya di waktu yang sama fasami'a munadin yunadi. Putrane ibu wau mendengarkan sesuatu yang keluar dari langit dengan mengatakan, "Wahai sabab, wahai pemuda, ama alimta anna man ata'ana fi rajab lan natrukahu fardan abada." Wahai pemuda, kon gak ngerti informasi ta? Iki A1 informasi nih, Pak, Bu. Nopo informasi ini? Siapa yang mengaplikasikan taatnya kepada Allah tanpa maksiat, berkat hormat datang bulan Rajab selama hidupnya, maka Allah tidak akan membiarkan jenazah orang tersebut ada di bawah tanah. Sehingga napa? Allah nugasaken kali malaikat sing wonten teng langit gawe napa? Gondol jenazah tiang sing hormat datang bulan Rajab. Mugi-mugi kula lan jenengan termasuk hamba Allah Subhanahu wa taala sing bisa memaksimalkan hormat datang bulan Rajab, sehingga kula lan jenengan angsal sir datang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Terakhir, krono mangke niki pun pergantian tahun pinten 2026 nggih, niki wonten amalan saking As-Sayyid Abdul Qadir bin Abdullah bil Faqih. Beliau memberi amalan kepada sing purun ngamalaken. Lek jenengan mboten purun nggih monggo. Kula mung dadi wasilah mawon. Amalane napa? Amalane mung detikan, mboten sampai semenit. Tapi sorone napa? Amalan iki kudu diamalaken mangke jam 12. Jadi pas jam 00.00 waktu itulah kita mengamalkan. Napa amalanipun? 4 kalimat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pun apal, Bu? Pripun? Jam pinten? Ojo turu. Lek ngantuk rokok-rokokan sik. Napa fadilahe?
barang siapa yang membaca amalan tersebut di pergantian tahun Masehi, maka dia akan mendapatkan 1 juta pahala, akan dinaikkan 1 juta derajat, dan akan dihapus 1 juta dosa oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi al-khidmah Deso Abar-abir Masjid Baitul Abror benjing ten akhirat dados saksi kula lan jenengan lek dhisik tahun 2025 kula lan jenengan sareng-sareng merayakan tahun baru 2026 dengan apa? Dengan membakar api murka Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dengan apa? Dengan membakar dosa-dosa kita di majelis yang mulia ini. Amin. Dengan apa? Dengan menyalakan kembang rahmatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa a'inna 'ala siyam wal qiyam bijahi sayyidil anam wa bi barakati syekhina Ahmad Asrari Al-Ishaqi radhiyallahu an wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.